Te voy a contar la historia de David, que pasó de unos ronquidos moderados a unos ronquidos no relevantes. David tiene 39 años de edad, con un índice de masa corporal normal, mide 1,73, pesa 75 kilos y mejoramos no solo el nivel de sonido, sino su calidad de sueño también. ¿Por qué ocurre esto? Pues porque con el dispositivo de avance no solo conseguimos mejorar el sonido, el ruido, sino que también mejoramos el número de apneas por hora. Él presentaba 14 apneas en toda la noche y conseguimos pasar de 14 a 2 apneas en toda la noche. Y no solo eso, sino que además la duración de las apneas también mejoró. Es decir, pasó de tener las ausencias de respiración de 25 segundos, siendo la más larga de 89 segundos, y con el dispositivo de avance, con nuestro tratamiento, pasó a tener una duración media de 11 segundos y la más larga de 11,9 segundos, es decir, mejoró significativamente las ausencias de respiración. Por lo tanto, el nivel de oxígeno en sangre también mejoró, como podemos observar en estas estadísticas de aquí, que la mayoría del tiempo está por encima de 95, y el nivel de ronquido podemos observar que pasa de moderado a no relevante. Entonces, David está muy contento, su pareja también, y nosotros hemos conseguido el objetivo que buscábamos.